Ameni mpingo. Masanano so tili ndi nthawi yabwino mene tiphunzire komanso kudziwa zinthu ziwiri zitatu koposa kuti tipitirize pamene tinalekezera dzulo. Ngati mukumbukira bwino mpingo dzulo tinalekezera na pa Masalimo 137 pa verse yake iya namba 1 pamene timapeza kuti Bible likufotokoza za kumisinje ya ku Babulo. Ndiye matambasula mmene chipembedzo cha Satana chinayikira njira motsutsana ndi verse limeneli kapena molitanthauzira kolingana ndi chipembedzo cha Satana vesilo ndikuliyikira njira. Ndiye timafotokoza kuti chipembedzo cha Satana chayika njira zimene eni yakewo amazitcha kuti misinje ya ku Babulo. Misinje imeneyi yayikidwa mdziko lapansi ngati nsampha ndi cholinga choti mwana wa Mulungu atapulumuka mbali inayi akodwe mbali inayi. Kotero kuti zimenezi ndiye njira za chipembedzo cha Satana zotcherera ana a Mulungu kuti asakhale angwiro pamaso pa Mulungu. Tamverani, tili ndi uchimo wodziwikiratu umene tonse timaudziwa, kaya nkuba, kumwa, chigololo ndi zina zotero, zimene ndizothekera ifeyo kuzipewa. Podziwa izi Satana adayika njira zimene zingathandize kuti machimo amene mwadziwa bwinowo amene Bible lidalembawo akukanikeni kwa apewa kapena kulimba. Tikufotokozera dzulo timafotokozera za njira imene mdierekezi amachita pofuna kuti atigawire ziwanda zace, kapena kuti pakati pathu tigawane ziwanda, pakati pa dziko lapansi anthu agawane ziwanda. Ziwandazi zikafika m'mitima ya anthu, ntchito yoyamba imene zimagwira ndi kumchotsa munthu pa guwa la chipembedzo. Munthu wina aliyense pakati pathu ngati tilibe tidziwe ndipo tikhale nacho. Mumayenera kukhala ndi guwa m'nyumba la chipembedzo pamene inu ndi Mulungu mumakumanirana. Kodi kaya tizituluka panja, kaya tizikhala pati, koma pali malo amene ife tokha mtima mwathu takhazikitsa kuti ineyo ndikakhala apa ndizikumana ndi Mulungu wanga ndikumapembedza mapemphero anga nkumamveka. Maguwa amenewa amakhala mkati mwa mtima mwanu, ndiko chipembedzo chompembedza Mulungu mpemphero. Guwa limenelo ndi mdani wamkulu ku chipembedzo cha Satana, ngakhale ku ufumu wake weniweni wa Satanawo. Safuna kumva mmodzi mwa anthu akugwada pansi deire namalemekeza Mulungu namagwirizana ndi Mulungu, chifukwa kudziwa kupyolera mpemphero alumikizika munthuyo wapita mu ufumu wa Mulungu sadampeze. Pamenepo adayika njira zimene zikutchedwa misinje ya ku Babulo kuti anthu tisambiremo mosiyanasiyana. Ndimvereni makosana, sitingamalize zonse msonkhano umodzi. Mundilole kuti zimene tikwanitse zitikwanire zimenezi. Dzulo mmene tinali kuyenda tinaona maguwa kapena kuti misinje ya mdierekezi ya ku Babulo imene anatitsegulira kupyolera mzoimba komanso kupyolera mwakanema. Tinaona maukwati akuyambika kupyolera mu nyimbo pakati pa munthu ndi chiwanda
zimakwatirana kupyolera mu nyimbo zachikunja. Ndipo ambiri aife ndamuna ndi akazi aziwanda koma maukwatiro tidakwatirana pamene tidachita chidwi pomamvera nyimbo zachikunja. Tinanena kuti tili ndi nyimbo za ku Babulo zimene zikumveka ngati chikhristu zinabwera bwanji. Ngati mukumbukira bwino, dzana ndi kulongosola natchulapo mabungwe ochuluka pafupi 12. Lero ndikupatseni njira zina zimene anthu amenewa adayika ku dziko lapansi. Mabungwe natchula mothamangaja ngati sindatchule ndilitchule. Bungwe limenelo limatchedwa kuti Christianity without Jesus. Bungwe losausa kwambiri limene lidaphunzitsa kupyolera mchikatolika pogwira ukapolo zipembedzo zina zimene si chikatolika koma zikhale pambulera yawo kuchokera mbungwe lija la WCC, World Council of Churches. Iwo adakokosa mipingo yonse ndikuyika kunsi. Ali kumenepo Christianity without Jesus anayamba kupita mipingo ndikuyamba kutenga zamba za chikunja ndikuzilowesa pa mpingo. Kotero kuti inu pomvera muzimvera kuti ni nyimbo ya chalichi yotchula Yesu yachunica bwino, koma mkati mwa nyimbo imeneyi mumakhala ali kufunsira chikwati ku ubongo wanu. Kotero kuti pang'ono ndi pang'ono nzeru zanu ubongo wanu umakhotera ku nyimboyo nimuona kuti nyimboyo ili bwino. Kodika koma nyimbo yoyimbidwa ndi katolika ngati katolika ni wabwino kapena ndi woyipa? Ngati mwakonda nyimbo yoyimbidwa mkatolika, katolika ndi woyipa? Ngati mwakonda nyimbo yoyimbidwa ndi Assemblies ndi woyipa? Kotero kuti nyimbozo mumakhala maukwati amene amakupangani inuyo kukhala amodzi ndi zipembedzozo. Ndikadakonda Mulungu wathu lero lino athetse mabanja amenewo. Ngati zivute lowani mkusala tili kutchire, pagoneni kutchire, Ambuye akuthandizeni. Ngati ndayi zonse pakamwa panu pamakhala pali nyimbo zimenezo, ndiye kuti muli limodzi ndi azipembedzo zija. Pamenepo makhala mkazi wachigololo wokhala ndi amuna ambiri pa moyo wauzimu. Uku muli mkukhala ngati wa Satan's Day, koma ndinu wachipembedzo chija kamba ka nyimbo zimene mumazikonda. Sindikudziwa ngati zikumveka bwino kapena zikumveka chikunja-kunja, koma ndikuyena kufotokozera mapulani andiyerekezi okukhuza ninu. Akaneyo akane, wotenga atenge. Ndikudziwa kuti ni uthenga wosausa kunyamula, koma mutimvese chinthu ichi. Mulungu sadangoyitana ena ife tikhale pano, koma kuti tidzapereke. Choncho tilibe chifukwa chodzembazemba, chifukwa kuti nyimbo za ana Efero ndi achina Sikefa zili m'manyumba mwanu. Ndese tiziope osatchula ayi tipeza tchimo, koma tiulule kuti ndi misinje ya ku Babulo yokopera wanthu kuti achite mabanja ndi ziwanda kupyolera mu nyimbo zimene zimaoneka ngati za chikhristu. Ndipo gulu limeneli lotchedwa kuti Christianity without Jesus ndiloopsa pa dziko lapansi, chifukwa limasendeza kugwira utsogoleri wa chipembedzo ndikumaupititsira misonkhano mamitingi amabungwe osiyanasiyana kuti akapoze moto wa chikhristu chawo mu mpingomo. Choncho okondedwa, tisaziyese zamasewera njira za mdierekezi ndikuyima mopepuka. Tili pa ulendo wopita kumwamba, koma pali zambiri zimene zingatikole, koma Mulungu akuti sindidzayenda ndi mtumiki wanga osamuululira choti achite. Kotero kuti muyese mwayi, tiuyese mwayi umene Mulungu akutipatsa lero kuti ululira zimene tena kuchita. Tamverani mpingo. Gulu limeneli Christianity without Jesus lidakhalako pa msonkhano wina umene udachitika
2007 ine ndali pomwepo amautcha kuti forum bill passed enyake wa matero by UN. Tamverani, mugwirizano umenewu unena magwirizano kupasa mabiru kuti UN ivomere. Munimvese pano, maorganization ya satanikiwa amakonza mabiru awo zimene akufuna kuti zivomeredwe ku dziko lapansi. Chipembedzo chitsatire, anthu atsatire. Musaiwale kuti anthu tonse boma limati ndife anthu ake. Kodi zikumveka zimenezi? Choncho amatikonzera mabiru na zipembedzo za satana dongosolo limene munthuyo ati amusamalire ku dziko lapansi. Ndi akatatu amenewa azipembedzo za satana kudusa m'mabungwe ndi atchulawa mwasogozedwa ndi mabungwe 6 natural zanaja amene amakhala ndi chisaini cha cross nanena kuti we are controlling the world behind the screen. Anyamata amenewo amapereka nothandizo kuti mabungwe ting'ono komanso ku mabungwe akuluakulu amene mukuwadziwa. Tamverani, ndi akakonza mabiru awo amapititsa ku UN kuti akavomere. So dzulo tinakambirana kuti tioneko msinje wa Babulo koma kukhuza kuzakudya. Amen mpingo. Muzokambirana zimenezi anabwera ndi mutu wakuti the food of the future must be dead bodies. Inali nkhani yosausa imene yakanidwa kwa zaka 12 ku UN kuti ayivomere. Koma mu 2012 inabwereranso 2018 posachedwa apa ndi pamene tsopano idavomeredwa kuti chakudya cha anthu mtsogolo chiyana kukhala matupi a anthu akufa. Itangosainidwa imeneyi mbuyomo Teresa Mo 33 degrees satanist anati pouka matenga kutsogolo amene adzapulula ambiri tizauye semwayi. Albert Pike adavomera ndikunena kuti Alesta Klow adavomera kunena kuti Henry Cruden adavomera kunena kuti ndikuzitchulazi ndi mfiti sizamasewera za dziko lapansi. Mwanjira ina satana waenda ndi nyengo ku dziko. Anavomerezana mfundo zimenezi ndikuti ife ndiye tikulamulira dziko tikaiuza UN ivomere. Makosana tamverani, kuchokera mbungo lomwe la United Nations chigawo chijama chicha kuti human rights. Mu human rights charter anasainira tsopano mu 2018 kuvomereza kuti munthu ali ndi ufulu wakudya chilichonse ndipo munthu asamuletse. Kodi zikumveka izi? Kodi zikumveka zimene? Povomereza zimenezo ndiye kuti tsopano akulola kuti munthu akhoza kukhala chakudya cha munthu ku dziko lapansi. Tsiku limenelo mabuku amene timawerenga chipembedzo cha satana anali ndi machapter awo koma malowaso m'Baibulo kuti ayipange convince UN kuti sizikuyamba lero. Ndi adatulusa verse limene sindikulidziwa lero koma ndinaliza ndili ku satanic mafumu achiwiri 6:25 mpaka na verse number 29 mmene muli kufotokozeredwa kuyambika komadya munthu kudya mzache. Kazi kumveka? Popeza nthawi tilibe koma tiyena kudziwa kuti maiko ndi mabungwe anagwirizana pamodzi kuti tsopano makampani opanga zakudya ayambe kupanga zakudya zokhala ndi thupi la munthu wakufa. Ndiye tatengaku ndi adalimbikitsa miliri imene yenera kubwera ku dziko lapansi
imene ititenge anthu. Kotero kuti kubwera kwa COVID-19 ndi chipangizo china chothandiza kuti matupi akufa mtsogolo adzakhale chakudya cha anthu. Amen. Tamverani. Ngati mungapange kafukufuku bwinobwino lero pa anthu 100 amene amafa ndi COVID-19 ndi anthu 40 okha amene amayikidwa m'manda, 60 akusungidwa kuti ata ufa wawo upitirize kugayidwa matupi awo kuti zilowe nawo nzakudya koma mokhazikika chifukwa bilwi idachita past 2018 yoti bwa the food of the future must be dead bodies. Ndikuganiza kuti munthu kunjako ali pa moto pofuna kukwanisa zofuna za zakudya mthupi mwake ayamba kudya anthu. Mapulani amene adapanga anthu amenewa pofuna kupanga chinthu chimenezi, choyamba adayamba kuphunzitsa anthu opembedza chipembedzo cha Satanawo kuyamba kudya thupi la munthu. Kenako pofuna kugwiritsa ntchito Bluetooth, the transferring of the evil spirit, tipanga bwa ndi adayamba kupanga zakudya zimene amayikamo zigawo thupi la munthu kuti munthu akonzekeretsedwe kukudya munthu mzache pa zifukwa zofuna kuseva planet. Malingana ndi kumene tikulowerako ngani ya climate change, komanso pakufunika pakhale depopulation, pamene tikuseva dziko munthu adzakhala kuti pakuti manda adzatha dziko, pakufunika munthuyo timphunzitse kuti akhale kanibo, chinyama chomadya cha chinyama chinzache. Ndiye pakuti zinyama zimadyana tikufunika kumphunzitsa munthu kuti azidya cha munthu mzache. Kazikumveka izi? Ndiye tisamale motere okondedwa kuti mmene zinthu mukuzioneramu tikalowa kumagawo azakudya. Chipembedzo cha Satana chinayamba 1972 kumagula makampani akapanga mtundu wa chakudyacho ndikuyikamo gawo lina la thupi la munthu kuti feva ya mkamwa mwa munthu iyambiretu kuzolowera kudya munthu. Tamverani okondedwa. Ngati tikuwerenga malemba m'buku la Daniel chapter number 7 verse number 25 gawo lina la chivesi limeneli amayesa kutifotokozera kuti ufumu umene udzaukawo udzachita zinthu zambiri, koma pa vesi limenelo akuti udzalemetsa opatulika awa mwamba. Kazikumveka zimenezo? Kotero kuti inu amene muli opatulika, kodi tikupatulika kucha? Kuti tuife tikhale opatulika awa mwamba ndiye kuti choyamba ndi mzimu wathu malingana mphunzisana ali pano posachedwa uti nyamata amafotokozera uti amafotokozera kulumikizika kwa munthu ndi mzimu wa Mulungu kumene kukumpanga munthu kukhala opatulika. Number 1. 2, aphunzitsi dzulo achikazi anayima pompa amafotokozera mmene thupi la munthu tsopano mzimu ndi thupi ndi chimodzi chimene chikulowa mu ufumu wa Mulungu. Pamene mukupatula mzimu ku uchimo, thupinso ndikuyenera kusamalidwa kuti lisakatire m'matope
kuzakudya zimene zilizoletsedwa. So Bible likuti opatulika wa mwamba chilombocho ufumuwo udzayesesa kuti uyambe kuwalemesa, kwatopetsa, kwazunza. Tamverani makosana, mmene tikuphunzira kuno zamadyedwe tendizimvesese ndi kuzilandira osati mokakamizika, koma monga chimodzi mwa chinthu chimene chitithandizire kukhala woyera m'matupi. Malinga kuti mukhale opatulika wa mwamba, simungakhale woyera mu mtima pamene thupi lanu likungodyapo nkumadya anthu. Mwakhala woyera. Tamverani zimene akutiuza wolemba buku la 2 Timoteo chapter chake cha number 3 number 4 kani verse number 3. Pamenepo ndikadakonda kuti muwerenge amene muli pafupi ndi Bible la Chichewa kuti inenso ndimve nawo. 1 Timoteo chapter 4 verse 3. Nimafuna nusu ya verse limenelo pali mawu kuti ndichite nawo pa ulendo. Nje Christianity without Jesus anaiona verse kuti tu Mulungu ali zakudya zimene anazika kuti achikhulupiriro adye. Koma chikumveka chichewacho Bible chikumveka zakudya ndi zakudya, koma anthu acha wazipanga zakudyazo akuchula food chakudya kuti kampani, akuchula chakudya kuti daire iya itaponerani, akuchula chakudya kuti anasifa, akuti wazipanga zakudyazi ndi ndani basi? Ndi Mulungu basi. Zimene achikhulupiriro akwena kudya. Ndi akuti koma mtunza mavesiro iwawa obwera othandizidwa ndi ziwandawa ntchito imene adzagwire kuletsa ukwati ndi kuletsanso zakudya zimene anati achikhulupiriro atani adye zopangidwa ndi Mulungu. Christianity without Jesus ikuti tsopano tipange zakudya zimene azidya anthu osakhala achikhulupiriro, ngakhalenso achikhulupiriro akazimva kukoma adye nawo. Kodi ndikumveka? Zikumveka Titamvera. Muzakudya zimene zimapangidwa kumakampani makosana mvesesani chimene ndikufotokoza pano inechi. Mukhalekaye musanagule ndi kudya chakudyacho. Muyenera kudziwa kuti chakudya chimenecho sichopanga Mulungu koma ndichopanga nda. Kodi zikumveka izi? So Mulungu akuti anayika zakudya zakuti achikhulupiriro adye. Ndi utenga umene sungamveke bwino kunjaku chifukwa timagwiritsa ntchito chizungu ndiye timati ife ni mavegetarian. Kazikumveka kaya? Ndiye munthu amachimva ngati chirasirasi kazikumveka zimene. Koma posaka mawu a Mulungu pali chinsinsi chokhazikika chimene Mulungu adachiyika pakusala zakudya. Chifukwa zakudya zimene Mulungu sadazipange zimapangidwa ndi anthu. Ndiye pano ndili ndi ndandanda waziwiri kapena zitatu chifukwa cha kanthawi kanga kamene kanditsalira. Number 1, tili ndi nkhuku zapansika zija za masiku 2-3 zakula. Kodi zikumveka ndi zakudya kapena kuti ndi zamoyo zimene Mulungu sadazilenge. Koma maphunziro aziwanda malinga ndi 2 Timoteo tamuwerenga uja. Polowa mmasukulu mmakoleji inazatu maphunzira ndiye mukubwera ndi zinthu zozatiuza kufunikira kwa nkhuku ichi. Kazikumveka kaya?
mumakhala ujeni kuzitchula mayina. Ndiye zikatchulwa mayina kwa ife nkuzika mkamwa mukumveka kutsekemera zikukoma. Koma pa nthawi yomwe zikukoma zakudya izi, Timoteo akuti pali zakudya zimene sizinapangidwe ndi Mulungu. Chifukwa Mulungu anapanga zakudya zoti achikhulupiriro adye. Ndikumveka ineti? Ndikumveka eti? Na nkhuku yapansika ija yoyera kanjofira yodzaza ndi mankhwala. Christianity without Jesus anawika ngati msinje wa ku Babulo umene unyinji wa okhulupirira usambire mmene. Mankhwala amene amayika ku nkhukuzo kuti zikule amathandizira munthu kuzimva kukoma ndi kuziona ufulu wakuti sangakhale mdziko lapansi mopanda kudalira zokoma za dziko lapansi. Chimenecho chikupangisa uthenga wa ife pano end time kukhala wolimba kutuluka nawo kunjako. Chifukwa pakumva munthu akuganiza kuti mukunchosa pa thanzi limene lingamkuze msanga. Tamvera, kafukufuku amene anapanga Christianity without Jesus pazakudya adapeza kuti chiwerengero cha anambiri UK, America, Russia kupita uku chikukula msanga chifukwa cha zakudya zopanga. Ine ndikukhulupirira kuti zakudya izi zinayambira kwa Angerezi. Ndipo inu simungabereke mwana lero nkumulerera limodzi ndi mwana wa Angerezi kunjako muganize kuti misinkhu afanana ndi wanu. Chanuchi chikhungwimini azikula mokhungwimbindirira chifukwa kungodya nyemba zopanda mafuta. Kodi mukunimvesa? Wanzanuyi muli mankhwala aja akukulisa nkhuku akukulisa soja munthu. Kodi zikumveka zimene? Kodi mukuganiza kuti munthu ameneyo ndi munthu pamaso pa Mulungu? Ndiye funso limene. Ndiye kuti munthu ameneyi mwa iyeyi muli nkhuku, kazikumveka kaya? Mwa iyeyi muli chimene chikupangisa ng'ombe ya vetenale ikule. Mwansanga mafupa a munthu ameneyi salinso mchilengedwe chimene Mulungu adalengera. Tsopano munthu aliyense wasanduliza chilengedwe chake kuchikazika mtundu wina muzakudya kapena mankhwala pobaya kapena podzola wasemphana ndi ufumu wa Mulungu. Ana Mulungu samala. Musadyetse zophweka tikuphunzirazi. Amen. Muzakudya zimenezi zakudya zimene adayambirira kuyikamo zipangizo zawo zobalalikazi. Amen. Tonse diso likhale pa Timoteo woyamba 4:3. Zikumveka eti? Nayi ndandanda wazakudya zimene adazipanga ngati msinje woti ana Mulungu asambire umene ndi msinje wa ku Babulo. Umene anzathu poyenda mu chapter 37 mu 137 masalimo akuti ayi tidapachika azeze. Kodi zikumveka eti? Mwanjira ina pachika ni mafoloko kaye. Flying pani atani apachikidwe. Mafirija yambatsekedwa. Kazi kumveka zimenezi. Tili mwati kodokondedwa. Mashoplight yambeta ima kulowa. Ulendo wasikapoka kala. Ulendo kufunika jizula wera kudimba. Wasati kushoplight.
khani asausapa chifukwa ndikulowerako kuli zakudya zimene mulungu sadachita ndiye zimene mulungu adazipanga kuti achikhulupiriro adye zili kutchire ndakonzeka wayawaya madimba kukasaka pali zimbe chifukwa kushoplight kwandisausa kulowa khani yavuta okondedwa kwa mmenemo muli zakudya izi. Number 1, Supergate. Paeka mukamphika paeka mukantani mukamphika amakupasani msuzi wa white ndija msuzi wa white ukutuluka nchanimo Supergate. Mutenge madziwo mwaike padera mwachosa Supergate mwaike padera mukamasa 10 minutes mwapeza kuti white ija yaonjezekanso kusiyana ndi mmene inalili. Makosana ndi zakudya zimene zayikidwa kudziko lapansi kuti zikaononge achikhulupiriro. Ameni mpingo. Khani yovuta pizza nde chakudya ichi ndichosausa kwambiri chifukwa chakudya cha pizza chidachita tsoka chili mgulu la menu imene imatchedwa kuti tamale. Kuti zikumveka zimenezi takaguguleni mukagugule mawa kuti tamale food mukapeza kuti soya pieces ali gulu liti ali gulu limenezi kumapita musi ndipo zakudya zimene mukazipeze pa tamale menu khani yosausa makosana ndizochoka kudziko lapansi sizikungokoma kokha nkukunenepesani kokha ayi koma zimalowa kukapanga affect chigawo cha ubongo chijama chiphunzitsa mzimayi mmamawa dzulo kuti ubongo wa mwana umayamba kulandira cha uzimu ukakula kenako uzambe kulandira maphunziro ndiye chakudya chija chimapita ku primary ya ubongo kumene kumachoka maganizo opembeza maganizo opanga chisankho cha mulungu woona. Khani yovuta makosa tini fish ino apa ulendo wenda iti tikupita kukacha kamukuti kuchani kukatumikira kumene kukumalifoma ndiye zavuta nanga ndiwo zichoka kuima pacha pa shoplight kugula tini fish. Khani yosausa makosani zakudya chimenezi zina amalemba koma zina sata salemba amayikapo mawu akuti UTIC ndiye UTIC yu pomuzimbayitsa anamuyika 24 kazikumveka zimenezi. Amen. 24 ndi 12 ndi nkhani yovuta kwambiri kuti tiyambe kuilongosola pano chifukwa 24 ndi amene mumampeza mafuta odzola amayika 24 ndiye mmusimu amakuyikirani kuti hours kazikumveka kaya ndiye ndi mumapusa kuti ndiye kuti ndikazola ndi 24 cha 24 hours akununkhira iya 24 Japaeka 2 kuchi satanic 2 amayimira distraction kugumula koni mukundimva follow amatenga zilembo zitatu chilembo choyamba chimayimira gani majani fuje mukundimva chabu mwezo stage 24 kwambiri anapita kwa bambo mukadzola ndathawa kucha kama kundimva kaya mwadzola 24 hours
Ndekuti ziwanda zimene sizichoka mu 24 hours sizikufuna inuyo abambo mwazolanu ayi, zikupita kwa amayi. Kama kunimvesa kaya, ndekuti nyumbano ngati muli 24 hours odzola abambo musamanyinyirike mukaona amayi wakukanika kudzuka kupemphera, chifukwa mabomba akuchoka kwa ndani? Kulowera kwenda koma amalemba po 24 hours. Amen. Tichedwa pati zakudya ngati mazira zili nkhani pamene tabu tili ndi 12 amapezeka sopa mafuta. Zikumveka eti 12 mwachidule ndi ziwanda zimene zimakhala mmafutamo koma zimapita target kwa abambo. Kazikumveka zimenezi. Now ndikuti 24 ndi 12 kuti sopano timphunzise bwino pakufunika tidzabwere kuphunziro lina kuti ndisafotokoze detail ya zimene ndikunena. Amen mpingo. Kuopa kuti mungapita ndi zinthu zosagwirika chifukwa ndili pa ulendo ndikulowera kwina. Kama kundimva kaya zikumveka kodi zimenezi. Mmenemu tidzapeza kuti wani ndi Jay amene amayimira Janais. Ndiye Janais ndi chiwanda chimene chimaletsa ukwati m'manyumba. Janais amamyata pa mukanzola nena 24 lotu ndama kagona pakati uko abambo ukunda uko amayi. Ngani yovuta tisile kai pamene. Ameni. Mpamene mumaonera kuti sopano tupira nzanga la zizira amakhala Janais. Zikumveka naye uyu akati atera kumanta tangobwera nyibe ngampanga bwanji koma iweyo kumtima kulibe Janais. Kani zosausa tindiana. Amen. Mazira tatenge bwino pofuna kudya. Ndikukhulupirira kuti ife tisake mizimu nkhuku za chikuda. Kazikumveka zimenezi. Tiweke zitipase cha koma ngati mpingo tipita so kunsika kukagula mazira muzasiyanise dzira limene lija ndili mukaliphwanya lanuli chankati chimakhala cha yero kwambiri, lijali chimaoneka ngati white olo mukaphika yero ujaso sata amangooneka ndicha white yenye uja wa maza supageti uja. Ameni mpingo. Amayi bambo tena kudziwa kuti tili pa ulendo kupita kumwamba, ndipo pamene tikuyenda ulendo umenewu tidziwe kuti Mulungu anayika zakudya zimene achikhulupiriro akuyenera kuta, ndipo zakudya izi tikuzitchula apa ngakhale zambiri zimene sitizitchula koma zopangidwa wazipanga si Mulungu. Ndipo zimenezo makampani mabungwe maiko avomereza na UN yavomereza kuti zimenezo zipisidwe, ndipo zakudyazi zikupita zikaipa kutsogoloko simuzakwanisa iniyo kulowa ngakhale paukala kuti muyime paukala patakhala pokuvutani. Kodi zikumveka izi? Mu biscuit pano pagula kale kampani inayopanga mabisketi ku Zambia. Posachedwa kuyamba kubwera mabisketi amene kakirimu kapa katikacha kakumakhala ka yero. Mukamadya kakumveka ngati ka jinja. Ayi. Ndimene imamvekera nyama ya munthu koma mwana. Ife tadya ngati zochita kutiuza munthu. Ngati mite. Imamveka ngati ka jinja. That's why ku Ganja River ku India kumene kuli guwa la nsembe
limene amapanga human sacrifice limayenda malonda kwambiri, chifukwa kumeneko ndi kumene kunabwera business kumaiko aku Africa yomaba ana ang'ono kapena kugula mitembo ya ana ang'ono ndi kumapita nayo, chifukwa nyama yake ya mwana wang'ono imamveka kajinja. Kazikumveka izi? Ameni mpingo. Ndikuganiza kuti mwanaye atatiwalira kwambiri. Tasinjani kaya nchinangwa chomwecho kazikumveka kaya. Tilamoni Molas wambiri hamayi mundigaira tumolas nikamati kusinja ndio mumpangira biscuit chani muikire nincha kopa kutanga malilile mabiscuit anthu tikakwera nawo basi. Kodi zikumveka zimene zimafuta tumpaka kufika po mkulira mwana kamba. Kodi kamba nchani makosana? Kamba ndi chifani cha nyama ya palilime. Kamba musana yambe kudya inu. Kamba anayamba kupangidwa 1820 ndipo ankapezeka mokamo mmene muli mafunction a satanist. Basi asana yambe kubwera ku dziko lacha lapasi. Kodi zikumveka izi? Kodi mukuikonda soya pieces? Ndikuganiza kuti pakuti ndi soya pieces pakuti ndi soya. Ndikuona ngati asikana wa sukulu achita yokwanira. Zikukanikani kupanga nyama ya soya nokha. Tilephera tipeza zopondera, tipeza zimene amafinyira, tipeza basi. Kodi zikumveka kuti tipitirize kudya sachilengedwe koma tu soya iyi akapita ku factory pali danger. Danger hii ndimene adayiona Daniel chapter number 2. Kodi Daniel sarkadya kwawo zokoma sikuna alibe kwawo zidalipo zakudya zake zomwezo kwawo zinalipo ankadya koma atafika ku Babulo zimenezo Daniel sanata adakana chifukwa process ya zakudya. Kodi zikumveka zimenezi? Ino amene mmakonda kwagula nyama kumabuchara samalani, chifukwa nyama imene timadya kubuchara ili ndi vuto lakuti dziko lonse lapansi lidavomerezana mpaka na bilu imeneyo idakapasa 1978 ku UN komweko kuti pasapezeke munthu wa buchara wadula nyama osadusa pampeni olemba bismillah. Ndipo analika ndi mawu mwambamu halali. Kodi zikumveka zimene? Sweli limodzi. So iyo chinga ukagula nyama yoti yadusa pa guwa la nsembe. Ndi zimene Daniel akuti ine zimene zosindika sindidya. Palibe kanthu ndi soya koma kumene wata kuwadusa. Kodi zikumveka izi? Mawa ndi nkucha tikapeza makobiri tipite ku makampani ngati Tambala Food chakuti kumene akupanga soya cha mukapemphe kuti ndifuna ndisuzumire nawo mphika imene mmapangira zinthu mukuyimva kodokondedwa usiku mbali mukapena mkati mukapeza aikako the whole sin eye pankala undika chonchi zikumveka nkacha ndi saini ya sataniki. Kodi ine ndidye zimenezo muzina lakuti chifukwa ndi soya iya inaopanga ndilephera ndiyamba kudya wanga. Ameni. Ndisinja ndiyesesa mpaka zitheka basi zikakanika akhale. Sopano tili ndi jigisi, crispisi, komanso onga, msuzi mix. Zinthu zimene zokondedwa sizidayambe solero ndi zimene zidayambirira kuyikamo chipande chimodzi pa mphika
umene ukhoza kunyamula 20 to 25 kg kapena liters ndamayika mu chipande chimodzi cha ufa umene ukukayikisa kuti ukhoza kukhala ufa wa matupi anthu. Ndi chani chikuchitika? Anyamatawa adapita ku WFP, World Food Organization, ukukayika ndalamazo atsegulire mwayi wanyamata opanga za zakudya kuti ayende m'makoleji ayambe kuphunzitsa kadyedwe ka munthu. Kodi mukundimva? Kote kuti muwangamo amayikamo feva ya nkhuku komanso ya nyama. Ndicho linga choti inu muziona kuti mukudya chani? Nyama. Amayi ndi abambo tikadakhala ndi nthawi ndi masiku msonkhano wina tisadzajombe kuti tizamve zoposa ziti zimenezi. Ameni mpingo. Koma chinthu chimodzi chimene ndichidziwa ine ndichonena kuti dzikoli lafika povuta kwambiri. Tamverani. Tili ndi bifi ameneyu simonga tikunjivira ngati nyama chonchijayi, koma imakhalaso mchitini, amagaya ndikuyika cha mchitini. Nyama imeneyo amayika kuti ikhoza kukhala 3 zaka zitatu ndi miyezi 5 isadaule. Now mukatsegula mukapeza kuti mkatimo mumaoneka mafuta oti mukayika apapa ikupasani mafuta ngati tayero choncho. Chayerocho ndiye zipangizo za thupi la munthu. Kodi mukundimva? Kote kuti anthu kudziko lapansi adayamba kale kudya anthu. Mina kumandabwa kuti Chikhristu chikulimba ndi chifukwa cha inu anthu osadzipatula amene mumangonama kuti ndinu ansembe achifumu mtundu wa mwini wake, koma anthunu dyera sikanthu kenayo. Chifukwa ndife maveji kunoko, koma ena anu makolo anu sa Seventh Day, ena anu azibale anu sa Seventh Day, ni mabwana mayiya mumapita kukakhala kuti kumeneko, kukacheza kuti kumeneko. Kodi mumayimabe mukafika kumeneko? Suja mumatsegula firiji kutatentha kutsegula Fanta. Kodi Fanta ncha mukutsegula cha Fanta. Kani yosausa makosana. Ine ningopempha kuti ambuye atitani basi atithandize. Chifukwa kudzikoku pansi pa ground Satana wayalapo mpango wake, sawu yake. Kote kuti ana Mulungu pouka mmenemu tili pa masauso kwa basi. Flavor ya Fanta imene mumayimva kuti niyo ndi Fanta, timamva ngati orange. Zikumveka eti? Koma makosana mukapita kuma kampani opanga Fanta orange simukaipeza. Mukaipeza? Ndiye somono mmwe chijamba tima orange aja atenga ku. Amanga bambo tili ndandanda pano wazakumwa Fanta, Coca-Cola, kaya china chijakuti chani, koma ine ndimangofuna ndinene kwa madriver amene mumakonda kumwa Dragon. Ati wochosacha tulo dirinki yosausa kwambiri mukamayenda magali moto timakwera acha ine chemu timaipesa driver waikapati apa. Tamverani. Magali moto ambiri pa magali moto 10 amena amagwa magali moto 6 mumakhala kuti mulika chitini ka Dragon kafuse na polisi amena mangana za ngozi za pasi kapena pamene pachitika ngozi ya gali moto kachitini kamene kachamuka kapeza kuti kali pati kali pomwe.
ndi zinthu zimene satana akuzigwiritsa ntchito ku dziko lapansi kuti akasokoneze mpingo wa Mulungu. Kodi mukundimva ine? Kodi zikumveka izi? Makosana ndi mitsinje ya ku Babulo imene chipembedzo cha satana chidayala mu gawo la zakudya. Ndimalize ndi nkhani. Pulani ya dziko lapansi kumene ikupita imene akonza a UN mothandizana ndi amene wa Christianity Without Jesus komanso a Black Sunday, iwowo apempha kuti apange mtsinje waukulu wa zakudya za ku Babulo. Ndiye tita apereka ndalama ku mabungwe a zaulimi. Kodi mukundimva? Mukundimva? Apereka ndalama ku mabungwe a zaulimi. Ndiye akumanena kuti mupange makalabu. Mwandimva? Mupange makalabu. Inu muzilimba mavwembe. Mwamva? Mavwembe anu nsika bambo gondo tilinawo kale. Inu muzilima soya. Nsika wa soya tilinawo. Kodi zikumveka zimenezi? Kodi akutilondolera kuti akufuna alande zakudya za namulungu. Kuti zakudya zisopano zisowe pansika zikakhale ndi boma. Akatero akazilowesa m'machini. Kodi mukundimva? Akakubwereseni nyemba yomwe ija koma atayipaka yutiki pamwamba ikunyezimira. Kuti inu pakagula mukagula nyemba yomweyo koma mukupita ku mtsinje wa ku Babulo. Makosana musayese zamasewera, pitani m'midzi mukapeza malandi cruiser akuyenga paliponse kukhazikitsa mabungwe azolima, kuyang'anira kupereka ndalama mamiliyoni kunena kwacha kuti nsika tili nawo. Kodi zikumveka izi? Ndiye example yabwino ndi dziko la South Africa. Inu amene mwapita ku Joburg mukapeza nsika ngati kwathuku ngati masamba timagula mcha sinjiro heniyeni mcha. Ndi pamene akufuna kulika dziko lonse lapansi kuphatikiza Malawi. Afuna likhale pati pamenepo. Kwakuti machoplight akhala paliponse. Inu amene mukulima kumaminda ndi cholinga choti mugulitse ngati simuli mbungwelo simugudwa mpaka mukhale cha mbungwe. Ana Mulungu mmene tikulowa kumapiri 24 Mateyu hakuti amene ali kumene kwa satani pasachoke kwayo. Amen mpingo. Ulendo tikulowerawu tikupita kokakala mainda bambo kolimba kumene munthu sakwanisa kuyima ngati alibe Yesu Kristu. Tidziwe kuti ulendo wa Chikristu chathu si ulendo opepuka. Amen. Koma nthawi zambiri chizolowezi ndi chimene chimapwetekesa munthu. Amen mpingo. Amen. Ine ndimalize ndi nkhani. Ineyo munthune siku limene sinimaliwala pa moyo wanga lina munthune naona maloza kamodzi. Chaka chimenecho ndimakhala mchilinde wani amene munakhala mtauni ya Lilongwe. Chilinde wani anachita malire ndi Kamuzu Barracks. Ndiye pali kansinje kadambo kamene kanagawa malocation awiri. Ndinkakhala ndi mchimwene wanga. Ndiye kakhalidwe ndalamu yanga sikamalongosoka. Ngati mwana wongosungidwa ndimatenga zovala zanga nkumakacha pa mkadambo. Siku limenelo ndinatenga zovala ulendo ku kadambo kameneka. Ndinafika mkadamboka nkutang'aza miyendoyi. Nkuyamba kuchapa. Kodi mukundimva makosana? Ndili mkati mochapa ndinamva mkokomo kumbuyo kwangako. Mene mati nteuke chonchi ndasemphana ndi Bilimankwe. Apana ndidusa Bilimankwe akuthamanga ngakhala akalenu simunamuone Bilimankwe akuthamanga chonchi. Anali akuthamanga liwiro la mtondodoka. Anandidusa kukadusa pati mazitija pia
wakwera katundu ine ndili kuti bilimangu amathamanga choncho ndinamva mkokoma wina kumbuyo kucheuka njoka inandidusa pati pomwepa. Tsiku limenelo ndinadziwa kuti bilimankwe kuyenda pang'ono ndi mpata. Mukampeza bilimangu ndi chani chimenecho? Kuti anatheka bwana gondo kaya ndani panatumiki. Musadandaule, mukaona zakuzengereza ndi uthenga uwu ndicha wasachaka kukubwera njoka bilimangu athamanga atifuna atwani. Ambuye akudaliseni. Mundilole ine bwanji phunziro langa lero ndilekezere pamenepa chifukwa cha nthawi abanja abambo. Tasiya zambiri tsiku lina tizaphunzira za mafuta ndi zinthu zina zotero zovala, koma mwachidule pali zovala zina zachabe kwambiri zimene zikuvuta ena ainu ananu akuzunzika m'manyumbamo. Zojambula kaya ndi mkango, bilima ujeni nyalugwe, nkhope za anthu, zala, mapazi, nyenyezi, zinthu ngati zimenezo. Anzathu mwena ndi ena anu m'maso munayirako pang'ono, mapanti achingwe, zinthu ngati ziti zimenezo. Okondedwa, zimenezo tikakhala nazo tizisamalire kwambiri, kutaya kumene kapena kuwotcha kumene. Amen. Mulungu akudaliseni mpaka tsiku lina. Mulungu alemekezeke.